Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan ambo hormati sanak sadonyo di mana saja berada. Selamat bertemu kembali dengan saya, si Af dari Tiaka. Sonjo ko maota-ota kito baliak. Walaupun indak ado bona nan penting atau nan porlu bona kito ota nah. Tapi totop juo lah awak maota-ota, ha? Samo juo jo di lopou, eh. Awak pai ka lopou kan ndak ado deh nan penting bona nan ka dicarito di lopou, tapi awak pai je ka lopou. Tah kok lai ado di antaro awak ka, "Deh, ado bona nan penting bona nan ka den sampaian kini ka urang di lopou ah. Ayo ka lopou den kini juo namuahnyo." Ndak bisa ditundo-tundo leh. Ndak beko sisiang, beko sisiang, kini juo penting bona, ado nan penting bona nan ka den sampaian kini ka. Akan ndak ado agak ado di antaro awak ka nan cini tu, eh. Kalau lah sudah kojo awak, lah agak lapang kotu saketek, poi awak ka lopou lah, ha. Dan rencana cako manjalang ka marekam video ko, lai ado rencana nak malagak den saketek cako, eh. Ditukai baju anda. Dipakai baju rancak. Itu niat den cako. Tapi kudian, lah maleh ajo leh. Nan romen ka saromen iko juo nyo, bitu nyo ti den. Bona baju ka dikonak leh, baju nan biaso dikonak sahari-hari ajo lah. Bitu nyo ti den. Dek itulah totop juo den pakai baju iko sanak. Walaupun baju lah konai gotah pisang bagai, eh. Tapi dek lai sonang juo dikonakan, baju iko juo lah dipakai. Iyo kalah awak jo mamak kito, Mak Buyuang Kudo. Kalau Mak Buyuang Kudo poi ka lopou, iyo segeh. Bapakai baju batiak. Konak loji liau nan rancak tu ciek, ah. Loji liau tu ndak sembarang loji tu sanak. Loji mahal pakai liau tu. Tu poi ka lopou leh. Yo bana coga liau poi ka lopou. Ndak tolok dek awak maikik deh. Ndak tolok dek awak mateh deh. Ha? Kalah awak dari liau. Kalau ado nan basuo jo Mak Buyuang Kudo di lopou, tolong sampaian salam den ciek. Ado salam dari si Af. Nyo kini ndak di Tiaka deh. Tapi mangecek-ngecek dari jarak jauah lewat konten ajo kini nyo. Takona dek nyo Mak Buyuang Kudo coga bana ka lopou. Kini baa lah ga. Tolong bituan ka liau ciek. Mak Buyuang Kudo biasonyo lopou liau di apo? Di lopou Daion, eh. Di ilia. Lopou Daion kan jalan ka Guguak, eh. Di Lobua jalan ka Guguak. Oke, lai ndak baa deh sanak sadonyo. Den lah pakai baju-baju biaso ajo, ndak porlu coga-coga bona leh. Ka kama bona awak coga-coga bona. Kalau umua lah satangah abad ka ateh ko, umua lah 50 tahun ka ateh ko, ndak apo bona malagak-lagak tu leh. Tapi nan porlu baju nan ka dikonakan lai sonang juo dipakai, lai agak manakah juo sangenek. Walaupun untuak dibawo ka porak, eh, ndak untuak dibawo ka poken atau ka pasa, eh. Kalau ka pasa, awak babaju saromen ko, iyo ka dikecekan urang gilo pulo den baliak beko, ha. Kalau ka pai jauah awak sangenek, tontu, iyo patuik dituka kain. Di zaman saisuak di tahun 90-an, katiko itu kan iyo nan ndak alang dah tibo, namonyo, tibo musim bona mode ka. Mulailah takona di sanak. Mulailah awak mambali baju nan bamerek, nan maha-maha. Ndak amuah baju merek-merek ndak joleh ajo leh. Merek nan terkenal leh. Ha? Kok sarawa Levi's, nan bamerek Tira. Ha? Kok indak nan Levi's tu bona, merek sarawa Levi's ko kan sabana barasa dari namo merek ko sanak. Levi Strauss and Co. Ha, kan itu namo, ha. Rogo indak basiagak. Sajak saisuak ndak alang maha rogo deh. Katiko itu, banyaklah dari kito ko nan memaksakan diri untuak mambali pakaian-pakaian bermerek nan maha-maha tu, eh. Tibo pulo musim atau tren katiko itu ka dipangan. Ko den ndak mangecekan urang sanak sadonyo ko, ndak urang ajo den sabuik deh. Den bagai soto pulo. Batabuang pitih banyak-banyak. Ha? Sampai bajua bagai kambiang den, sampai den manjua kambiang bagai untuak mambali sarawa Tira tu. Sisuak sanak, baralah koreh ati wak untuak maikuti nan itu dia. Kok dikona-kona kini sanak eh, manyosa wak sabana. Baralah ka bingung aden katiko itu. Itu nyo ati den kini. Ha? Baturuk-turukan pulo tren sarupo itu. Sakian lamo den mangubaloan kambiang ah. Tu bajua kambiang itu. Tu babalian ka sarawa tirah. Bara rogo katiko itu, nak kona ado den nan joleh yo maha. Mungkin ado sanak ni ndak picayo agak, den sisuak korojo den kabalo kambiang kojo den. Ken kodok den sabuik eh, katiko ketek sisuak den kojo den mangalaro ajo, maaru somak. Masuak Alun Amang, ka ateh baliak, maaru ka baruah, ka bukik, ka maju lah. Sonang mo ati den di baruah deh, atau di bukik, atau di Namang eh. Katiko itu terinspirasi den dek salah sorang kawan kito, si Yul namo. Si Yul nyo lai ado siko kah? Si Yul anak Tek Upiak, ampiang masojik. Inyo kan bakambiang sisuak. Iyo, sonang pulo bakambiang, kato kan, Yul. Kabalo awak ka Namang, den. Den iyo pulo namuanyo, itu neng inyo. Baraja den kang bako dih. Balilah, itu inyo. Samo-samo kabalo awak. Awak bawo kambiang awak ka baruah Namang. Sambia kabalo awak, sambia mota awak. Daripado mangalaro ndak maobeh ajo, iko kan ado asie. Itu nyo liau. Kambiangnyo kan iyo siat-siat pulo. Alang dah, baru lah sonjo, paruik konyang. Ndak lamo sudah itu den suruah anta mambali kambiang jo atuak den ka Poken. Katiko itu liau masih ado juo baru eh. Mano lai takona atuak den namo Atuak Lamik. Kalau imbauan liau, panggilan liau sahari-hari Atuak Lamik. Kalau namo asli baliau nah Abdul Hamid. Baliau kan guru ngaji juo sisuak eh. Masalah mamaliharo kambiang ko, den tantu dek liau nan obeh. Den ketek baru tantu lo obeh bona leh. Jo liau den pai ka Poken Satu ndak muang mambali kambiang. Tu bairik pulang. Sudah itu kabalo kambiang di baruah leh. Ndak lamo sudah bakambiang itu kan tibo nan cako itu sanak. Tibo tren mode ka, ndak nio lai baju-baju biaso ka. Ndak tatahan pulo dek den, urang sarawa tirah. Kok baju bamerek Hammer atau CF. CF, Country Fiesta. CF atau Osella atau lain-lain. Bagai-bagai merek katiko itu, ye. Kini ko ndak tadonga bona leh. Nan kini ko ndak tadonga bona merek-merek nan cako tu leh. Jadi, dek saking inginnyo den sisuak sanak, ingin basarawa tirah ko, den jua kambiang den ciek. Baboli ang ka sarawa itu. Bapakailah sarawa itu. Hebat awaknyo awak sabonta. Ha? Santiang awaknyo awak. Keren awaknyo awak. Ilia mudiak, konaan sarawa itu. Tapi kan ndak lamo pulo. Sabontanyo. Yo dek sarawa rogo maha, kualitas e iyo lai rancak sanak. Kok jaitannyo tu rapi, eh. Kok bahannyo tu rancak. Dipakai iyo lai sonang. Daripado sarawa-sarawa biaso merek ndak obeh ajo, eh. Bagai-bagai pulo merek ni Aiten lah. Tapi nan indak terkenal, eh. Lai sampai awet juo dek den sarawa tu sanak, sampai den kuliah tapakai itu sarawa itu. Tapi katiko den kuliah di Padang Panjang, baciluk dek urang sarawa tu, ilang sudahnyo. Ndak ado lai. Diciluk dek senior den di kampus. Nyo lah agak main nyo ka tampek kos awak. Tu sudah tu baru lah poi nyo, ndak binyo sarawa den lai ilang. Tilah, itu saleh. Baitulah kenangan maso sisuak sanak, katiko maso-maso gelombang mode melanda pek awak, eh. Itu kan ndak pek Tiaka ajo. Di dunsanak-dunsanak kito nan lain di sekitar Tiaka, baiak di Kuranji, di Guguak, di Ndonguang, di Majuo lah, eh. Ampia awak tantu sado mangalami hal nan samo sanak. Ha? Tapi kok kini dikaji-kaji bona katiko itu, eh. Ndak codiak den katiko itu dah. Bingung. Ha? Manga itu ka dituruk-turukan. Rancak awak ndak manuruk-nurukan urang leh. Ha? Nan sabona awak manuruik-nuruik urang ko kan, yo ndak elok sabona, ndak? Ha? Ndak punyo pandirian awak tu. Daripado manuruik-nuruik urang, labiah rancak awak manuruikan kata hati sandiri. Ha? Kok ado misalnyo urang mamboli sarawa tira, ka soto-soto pulo den ko, eh. Parolu pulo den mamboli sarawa itu. Ha, rancak awak tanyo ka diri awak dulu. Samo je lah. Jaman kini misalnyo, dari segi alat transportasi, Honda misalnyo kan, urang ba-Honda NMAX misalnyo, urang ba-Honda PCX, ha? Awak Honda awak repo ka repo aja sajak sisuaknyo. Ah, kok dipaturuik ati awak sanak? Ah, iyo, den iyo pulo baitu pulo muak. Den iyo ka baitu pulo. Ndak amuah den kalah deh. Jan urang se nan ba-Honda NMAX, den iyo pulo. Baa juo kaka den nak kai. Kok paralu bautang, kok paralu manjua, kok paralu manggadai, kok paralu den gertak amak den jo apak den. Ah, kalau lah itu nan ado di pikiran awak sanak, tu iyolah kolom ari tu. Ha? Karom itu. Itulah mamasoan sesuatu di luar kemampuan namo. Mampaturuik keinginan. Sedangkan keinginan ko ndak ado bateh. Ndak ado bateh den sanak. Dari indak ado, awak ingin jadi ado. Alah ado biko, lah ado ciek, anak duo. Lah ado duo, nak tigo. Lah ado tigo, nak ompek. Ha, indak ado abih dah. Ndak ado abih dah. Itulah nan nafsu manusia, keinginan manusia. Ha, sedangkan kemampuan awak terbatas. Ha? Ha, itu nan harus dikaji. Den ingin jo itu. Tapi baa, lai mampu den ko? Ha, itu nan ka ditanyo ka diri awak ndak sanak, ah? Eh, bakutubah den jadi, eh. Ah. Tapi baitulah kiro-kiro sanak sadonyo iko nan den caritoan kan pangalaman hidup. Mudah-mudahan dapek bermanfaat untuak awak kasadonyo. Samo-samo saling mangingatkan awak, eh. Ka nan bona, kok kini ke kok ado perbuatan den atau tindakan den nan salah, ah, tolong pulo koreksi dah, eh. Maklumlah awak selaku manusia tentu indak luput dari salah jo khilaf. Ha, baitu sajo, takito dulu sanak sadonyo. Talabiah takurang mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.